Yesu ashimwe cyane bene data bwoko bw'Imana, mbanje kubaramutsa cyane mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ndabahaye ikaze muri kino kiganiro kuri Bamaso TV. Ndagira ngo mwese bene data muze tuganire ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bukangurira umugeni. Ishengero ry'Imana ririko riritegura kuko umwami wacu Yesu agira ngo aze kudutora. Ni nka kurya k'umugeni iyo arimwo aritegura yambara kugira ngo aje gusanganira umukwe hanyuma binjire mu birori. Haleluya! Rero uyu munsi ni umunsi wo kumva ubutumwa bwiza. Ndagira ngo ubwo tugire ubuntu n'Imana muri aka kanya tubatangarize ubwami bw'Imana yuko bwegereje. Haleluya! Ndagira ngo mbwira abantu itangazo yuko Yesu Kristo agiye kuzana ubwami n'inganje hano mu isi ku mugaragaro. Abera mwitegure, abari kure mube maso, mwitegure Yesu araje agira ngo aze gushinga ingoma yiwe. Ibimenyetso n'ibitangaza byasezeranywe byavuzwe muri Bibiliya biriko biragaragara. Nimwitegure, nimwitegure. Uno munsi rero ndagira ngo turabire hamwe imigwi ine y'abazokumva inzamba y'umuhamagaro w'Imana, abazokumva inzamba y'akabanga, abazokumva Yesu Kristo aje gutora ishengero. Hariho imigwi ine. Muri iyo migwi ine mwene data woba witeguye kuzoba muri iyo migwi? Mbega urumwe muri iyo migwi ine tugira ngo turabe. Umugwi wa mbere n'umugwi w'abahamagawe. Haleluya! Abahamagawe. Mbega mwene data warahamagawe? Warumvise ijwi? Mbega iryo jwi ryaraguhamagaye riguhamagara mu izina? Waritavye? Imana ihabwa icubahiro cyane. Nimba waritavye n'ivy'igiciro n'ivyo gushima Imana. Ariko nimba utarumva ijwi riguhamagara, nahawe gutega amatwi wumvirize, utega amatwi wumve. Yesu ariko arakurondera, Yesu ariko araguhamagara. Iri ni ijwi risemerera ry'umwami wacu Yesu Kristo. Aragomba guhamagara bari kure ati nimwigire hafi, urugi rugira ngo rwugagwe. Yesu agira yugara urugi, rugiye kugarwa. Ubu butumwa bwiza buriko buravugwa mu isi yose. Iri ni itangazo rirari ku mugeni, rirari kabatoranijwe, abari kure n'abari hafi bose kugira ngo bitegure gusanganira umwami Yesu Kristo. Arimo arahamagara nka kumwe yahamagara Lazaro ari mu gituro, ari mu itongo, ari mu kuzimu. Hariya mu kuzimu yo cyumva ntikibone, maze Yesu Kristo kuko ari umwami wewe yarahamagaye aravuga ati Lazaro sohoka. Bagize batya baza babona Lazaro arasohotse. Hanyuma Yesu arababwira ati nimumuhamburure, mumubohore, mumurekure, hanyuma mureka atambuka agende. Imana ishimwe cyane. Mwene data n'umugwi wa mbere tugira ngo turabe umurwi w'abahamagawe kandi n'abahamagawe hanyuma bakitaba. Imana ishimwe cyane. Lazaro yarahamagawe yarapfuye, mu kwitaba yaciye azuka, yaciye asohoka, ava mu gituro, ava mu mva. Lazaro arasohoka aritaba. Nawe mu kwitaba kwawe mwene data tugiye kuraba ingene witavye. Mu kwitaba ucuza, ukarenguka, ugaseruka, maze ugaserukira mu bikorwa, ugaserukira mu mirimo, ugaserukira mu ivugabutumwa, ugaserukira mu masengesho, ugaserukira mu kwitanga, ugaserukira mu bikorwa by'abakristo abatoranijwe n'Imana. Maze mwene data nawe ukongera gukorera Imana kuko wahamagawe. Uwo ni umugwi wa mbere rero w'abahamagawe. Haleluya! Umugwi wa kabiri w'abagiye kumva inzamba y'umwami wacu Yesu Kristo n'umurwi w'abatoranijwe. Imana ishimwe cyane. Abatoranijwe hariho igitigiri c'abera kigiye gutoranywa, catoranijwe kigiye gusanganira umwami. Hariho abatoranijwe gutaha ubukwe bw'abamwagazi. Hariho amazina yanditse ku rupapuro. Mbega muri ayo mazina y'abatoranijwe urimwo canke nturimwo? Tugiye kuraba yuko muri ayo mazina y'abatoranijwe biteguye guhamagarwa yuko nawe wowe urimwo mwene data. Haleluya!
Imana ishimwe cyane. Umugwi wa gatatu ni umugwi w'abayobotse. Haleluya. Abayobotse umaze guhamagagwa hanyuma ugatoranywa uca uyoboka. Kuyoboka ni ukwemera ukizera hanyuma ukumvira ugatangura gukora imirimo y'Imana, ugatangura gukora ibikorwa. Hariho abitwa abakristo mugabo basinziriye, hariho abitwa abakristo mugabo batayobotse. Kuyoboka ni gukurikira umwami ugatumbera inzira. Yesu Kristo aravuga ati ni jewe nzira n'ukuri n'ubugingo. Kurikira Yesu niwe nzira, Yesu niwe bugingo, Yesu niwe kuri. None mwene data warayobotse? Ico ni kibazo tugiye kuraba. Abantu bayobotse ni bande? Mbega uri mu bayobotse? Haleluya. Umugwi ugira kane turaraba umugwi w'abanesheje. Haleluya. Umugwi w'abanesheje batsinze isi, bakanesha ibyaha, bagatsinda kamere, bakica kamere, bakica ingingo ziri mu isi. Abo banesheje nibo biteguye kumva ya nzamba y'akabanga. Haleluya, haleluya. Abanesheje nibo bazofatanya na Kristo kunesha ca gikoko, kunesha ca gisato, kunesha wa muvugishwa w'inyoma. Nibo bazofatanya na Kristo kurwanya antikristo. Tugiye kuraba yuko abanesheje ingene aribo bazofatanya na Kristo mu kunesha. Imana ishimwe cyane. Iyi migwi yose uko ari ine mwene data, iyi migwi ndagira ngo ngutangarize yuko muri iyo migwi nimba utarimwo muri umwe muri iyo migwi mwene data, aha ntabwo urimwo, ntabwo uriko mubiteguye kunesha, mubiteguye guhamagagwa, mubiteguye gutoranywa, mubiteguye kubana n'umwami muri bwa bwami bw'Imana bugiye kuza vuba butarambiranye cyane. Ndagira ngo rero mbahe kazi tubanze dusoma ayo majambo yose mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana igihimbano ca 17 turasoma umurongo w'14. Haragira hati, abo bazorwanya umwagazi w'intama, uwo mwagazi azobanesha, kuko ari waganza baganza n'umwami w'abami, kandi abari kumwe nawe bahamagawe, batoranijwe, bayobotse, nabo bazobanesha. Imana yahabwa icyubahiro cyane. Haleluya. Hano aya majambo aratubwira ingene abatoranijwe, abahamagawe, abayobotse, banesheje, ingene nabo bazofatanya na Kristo kurwanya abami 10. Abami 10. Ubu butegetsi bw'abami 10, muri ubwo butegetsi bw'abami 10 buzoba burimo burategekana hamwe na antikristo. Nk'uko muri bino bihe tumaze kubona yuko hari ibihugu biteye imbere bikomeye bya rutura ku isi birimwo birategurira antikristo umuzo kugira ngo ashitse ivyanditswe. Jambo ry'Imana riravuga ngo umwami wacu Yesu Kristo ntazoza wamugarariji wa wundi yishira hejuru yicitwa Imana canke igisengwa atabanje kuboneka. Yesu ntazoza hatabanje kubaho isubiranyuma. Yesu ntazoza hatabanje kubaho urwanko rukagwira. Jambo ry'Imana avuga ngo kuko ubugarariji buzogwira, ngo urukundo rwa benshi ruzotimba. Nuko rero ibi byose n'ibimenyetso bigaragaza yuko Yesu Kristo ari hafi. Imana ihabwa icyubahiro cyane. Ikindi kimenyetso gitwereka yuko turi muri bya bihe byavuzwe nuko ca kizira cyuyobe bw'ubugesera cyamaze kwigaragaza, kikaba kiriko kirashaka kwimura Imana, kikaba kiriko kirakura Imana mu kibanza c'Imana kugira ngo antikristo bari waja muri ico kibanza. Ariko byose byaramunaniye, atashoboye kugumya. Yesu yarapfuye ntashobore kumugumya, nta kindi, nta bubasha gifise. Yesu yaramaze kuzuka. Haleluya. Jambo ry'Imana ngo urupfu ntigwamugumije, urupfu ntigwashoboye kumuganza, ntigwashoboye kumugumya. Yesu ntiyashoboye kuguma mu kuzimu. Imana yaramuzuye, imuzura mu bapfuye,
imushyira hejuru, imuha rya zina rihambaye riruta ayandi mazina yose, kugira ngo amavi y'ibyo mu ijuru n'ay'ibyo ku isi ndetse n'ay'ibyahari ikuzimu yose apfukame mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo indimi zose zature zemange yuko Yesu Kristo ari uhoraho. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo yaratsinze, yaranesheje. Nuko rero ibyo Antikristo arimo aripanga gukora nta na kimwe bizomara. Ndagira ngo ndemesha abakristo, ndababwire yuko nimba muri iyi migwine mwitegure kuzamuka. Nimba uri umwe muri iyo migwine, mwene data, twamaze kumva umurwi w'abahamagawe. Haleluya, umurwi w'abahamagawe. Mwene data, ndagira ngo dusome amajambo atwereka ibyo abahamagawe, uce wumva nawe yuko wowe urimo. Imana ishimwe cyane. Reka dusome muri Matayo igihimba c'icumi umurongo ni wa mbere. Matayo igihimba ni c'icumi, maze turasoma umurongo wa mbere, tugiye kuraba ingene Yesu yahamagaye. Yesu yarahamagaye ishengero. Muri uko guhamagara ishengero yabanje guhamagara intumwa ziwe. Haleluya. Yesu yabanje guhamagara intumwa ziwe. Matayo igihimba c'icumi turasoma duhereye ku murongo wa mbere. Ijambo ry'Imana riravuga ngo, ahamagara abigishwa biwe 12, abaha ububasha ku mpwemu zihumanye n'ubwo kuzisenda no gukiza indwara zose n'ubumuga bwose. Amen. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Yesu Kristo ahamagara abigishwa biwe 12, abaha ububasha. Yesu Kristo yaraje mu isi abanza gutoranya intumwa 12. Imana ishimwe cyane. Arazitoranya, hanyuma azita amazina. Amaze kuzita amazina, aba aziha ububasha. Ndagira ngo nkubwire yuko abahamagawe baciye bitwa amazina. Hari abahamagawe baca barabatizwa, baca bahindurirwa amazina, baca bitwa amazina mashasha. Nkuko twabonye Yakobo igihe yaramaze guhindurwa yaciye yitwa Isirayeli. Isirayeli Imana yari imaze kumuhindurira amateka. Uko niko n'abahamagawe nabo bahita baca bahabwa amazina. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo nkubwire yuko amazina witwa Imana irayazi, kandi ayo mazina nubwo wowe warakomeje kwitwa ayo mazina, ariko Yesu yaraguhamagaye. Nimba yaraguhamagaye ubibonera muri ibi tugiye kubona. Imana ishimwe cyane. Yesu Kristo yaraguhamagaye mu izina. Iryo zina yaguhamagaye muri mpwemu hari irindi zina risha uzohabwa. Yesu niyamara kuzana ubwami n'inganji mu isi, hariho amazina mashasha abera bazohabwa. Izina ryose rizogenda rihabwa umuntu hakurikijwe imirimo n'ibikorwa yakoze. Hano tugiye kuraba rero ingene yaciye abahamagara mu mazina. Umurongo wa 2 uravuga ngo, amazina y'izo ntumwa 12 n'aya. Uwa mbere ni Simoni yitwa Petero. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo nkubwire yuko uyu Simoni Yesu yamwise Petero. Mbere duciye tugarukiriza kuri iryo zina, honyene biragaragara neza yuko ubwa mbere Petero yitwa Simoni. Yitwa Simoni, ariko Yesu amaze kumutoranya aramwitegereza aramubwira ati, yewe Petero, ati yewe Simoni, uri Petero. Petero bisobanurwa ngo urutare. Ati kuri urwo rutare nzohubaka ku ishengero, kandi iryo shengero ryanje nzubaka, amarembo y'ikuzimu ntazorishobora. Haleluya, haleluya. Nuko rero ngo wa mbere yitwa Petero, na mwene nyina Andreya, na Yakobo mwene Zebedayo, na mwene nyina Yohana, na Filipo, na Barutolomayo, na Toma, na Matayo umutoza kori, na Yakobo mwene Arufayo, na Tadayo, na Simoni umunyakananayo, na Yuda Isikariota umwe yamugura. Imana ihabwa icubahiro cyane. Haleluya. Amazina yawe Yesu arayazi. Mbega nawe warahamagawe mwene data, umaze guhamagarwa amazina. Uwitwa Matayo Yesu aramuzi, uwitwa Petero aramuzi, uwitwa Mariko Yesu aramuzi,
haleluya. Nawe amazina yawe Yesu arayazi, wongere kumva ko Yesu yaguhamagaye. Nimba by'ukuri yaragutoranije, nimba yaraguhaye umurimo, nimba yaraguhaye amazina, nimba yaraguhaye uyu muhamagaro, mwene data niwinjire muri uwo muhamagaro wawe, niwinjire muri uwo muhamagaro, utangure gutangaza ubutumwa bwiza, utangure kwamamaza inkuru nziza, ubwira abari kure n'abari hafi yuko Yesu agiye kugaruka. Ndagira nkubwire yuko twahamagariwe gutangaza amatangazo y'ijuru, twahamagariwe kubwira abantu ubwami bw'ijuru, twahamagariwe gutangariza abantu yuko bagira ngo bazamuke, yuko Yesu Kristo ajaze gutora umugeni. Haleluya. Nuko rero mwene data n'igihe cawe, ngo abo bose Yesu Kristo abaha ububasha. Imana ishimwe cyane, ngo abaha ububasha, haleluya, ngo kugira ngo baje mu mihana, baje mu misozi, baje mu makungu, baje mu bihugu, bakwiragire hose no mu nzuzi no mu biyaya, bakwiza ubutumwa bwiza, bahereye Yerusalemu ni Yudaya ni Samariya, bace babandanya no gushika ku mpera y'isi. Mwene data, ongera kurangura uruvuge, usemerere nimba waratoranijwe, nimba warahamagawe. Ikimenyetso ca mbere kikugaragara ko yuko wahamagawe, urimo urasemerera, urimo uravuga ubutumwa. Haleluya. Umbice Yesu Kristo yababwiye, haleluya, yarababwiye ku murongo w'indwi, yarababwiye ngo uko mugenda kose mwigishe muti ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Haleluya. Nanje ndagutangarije aho nja hose, uko mvuga kose, ibyo nkora byose, ndagutangarije nkubwira yuko ubwami bw'Imana buri hafi, ubwami bw'Imana burashitse, ubwami bw'Imana buratwegereje kurusha igihe twizereye. Ijoro rirakuze bugira buce. Haleluya. Mana ishimwe cyane. Iryo nitangazo Yesu yahaye abigishwa biwe amaze kubahamagara. Nawe amaze kuguhamagara, yaciye akubarira ngo genda ukwiza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, ubwira abantu yuko Yesu agarutse, agiraze kwima ingoma, ubwami bw'ingoma ya Mesiya bugira ngo buze bushike, kandi n'ingoma y'imyaka 1000 igira itangure. Haleluya. Inyuma yaho hazoca haza ubugingo budashira, hazoca haza ubwami bw'ihe bitazoshira. Mana ishimwe cyane. None mwene data nshuti y'umusaraba, nukangurira isi n'abayituye ko bose, ubabwire yuko Mesiya agomba aze kwima ingoma hano mu isi. Haleluya. Mana ishimwe cyane. Mu mwanya Yesu ataraza, umva ico twahamagariwe gukora. Umurongo w'8 uravuga ngo mukiza abarwaye, muzura abapfuye, mukiza abanyamibembe, musenda abadayimoni, mubihere ubusa, mubitangira ubundi. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Mwene data watanze iki kugira ngo uhamagagwe? Ntaco watanze, nta biguzi, ntabwo byarinze gusaba amafaranga, ntabwo byarinze gusaba ibiciro, wabihere ubuntu. Genda usemerere, genda kwiragire hose, uje mu mayira abiri usemerere, uje mu nzira ntoya no mu nzira nini, hose uhamagare nkuko nawe wahamagawe. Ubihere ubuntu, wabihere ubusa. Mwene data, genda ukiza abagwayi. Woca wibaza ikibazo ati none umuti bampaye kubikora uri he? Izina rya Yesu niwe muti. Haleluya. Yesu niwe muti, Yesu niwe rukingo, Yesu niwe vaccine, Yesu niwe rucanco, Yesu niwe pirire, niwe kinini, Yesu niwe rushinge. Haleluya. Umuhere ubuntu, genda umuvuge hose ku buntu, atamahero urinze guca abantu, utiriwe urarinza kubaca ibigira 10 n'amashikanwa, utiriwe urarinda kubaca amafaranga, utiriwe urarinda kubaca ibiguzi. Haleluya. Genda uzura abapfuye, ubihere ubusa, ubitangira ubundi. Mwene data, Imana yabwe icyubahiro cyane. Nuko rero maze gukora ibyo, reka turabe umugwi wa kabiri. Nkuko twabonye, hari imigwine yabiteguye kumva inzamba y'umuhamagaro, inzamba y'Imana n'akamo k'umumarayika vuba cyane. Ngo ibi bigwigwa bene benshi, ariko bikumva bene byo. Hari abantu benshi basinziriye bataramenya yuko Yesu agiye kugaruka. Hari abantu benshi bataramenya yuko inzamba y'Imana igiye kuvuzwa. Hari abantu benshi bataramenya yuko
akamo k'umumarayika agiye kurangurura. Yesu Kristo agiye kuvuza inzamba kugira ngo ahamagare umugeni. Abantu benshi barasinziriye, ntabwo babona yuko iminsi yahetse. Ndeka ndagira ngo turabe umugwi ugira kabiri w'abatoranijwe. Ariko tutaraja kuri uwo mugwi ugira kabiri, ndabwira n'ishengero ryose yuko ryatoranijwe, ryahamagawe. Tutaraja kuri uwo mugwi ugira kabiri, ndabwira umugwi w'abahamagawe yuko n'ishengero ryose ryahamagawe. Turasoma muri Mariko igihimba n'ic'umunani umurongo n'uwa 34. Muri Mariko igihimba n'ic'umunani umurongo n'uwa 34. Imana ishimwe cyane. Jambo ry'Imana riravuga ngo ahamagara ishengero bona abigishwa biwe, arababwira ati umuntu niyagomba kunkurikira niyiyanye yikorera umusaraba wiwe ankurikire. Kuko ugomba gukiza ubugingo bwiwe azobubura, ariko uzoheba ubugingo bwiwe kubwanje no kubw'ubutumwa bwiza azobukiza. Haleluya! Niwaheba ubugingo bwawe ukabuheba kubw'ubutumwa bwiza, ukavuga ubutumwa udaciye ku ruhande, udatinya ngo baranyanka canke ngo baranyica, ngo ibi sinobivuga, ngo sinovuga ku by'abatinganyi ngo boca banyica, ngo sinovuga ku by'abanywarumogi ngo boca banyica, ngo sinovuga ku by'abahukana ngo boca banca mu ishengero, ngo sinovuga ku by'inkozi z'ibibi zinko zirakora ngo boca banyanka. Mwene data, turabona neza ko no mu madini no munsi basigaye batinyirira, ntibagishaka kuvuga ukuri. Ariko ndagira ngo ubwire yuko hari amadini menshi yashigikiye guharika, ayandi ashigikira gutora abagore babiri canke barenze umwe. Ugasanga barahaye impeta umuntu kandi umucanje wiwe akiriho. Ntawe ukora ibyo, mpwemu yera kiri muri we, nta mpwemu yera bagifise, mpwemu yera aba yamuvuyemo, nta mpwemu yera bakimufise. Ntabwo abagifise mpwemu yera. Ufise mpwemu yera bimubereramo ibite. Yipfuza kuba ku rugo rwiwe, akarera abana neza kugira ngo azabashitse ku bugingo, azabigisha gutozwa indero nziza, nabo bazubaka izabo, babe abavuga butumwa, babe abakozi b'Imana. Ariko amadini ya kino gihe yahisemo guhimeta abantu bagifise abacanje babo kugira ngo bikunde birongera amaronko, bagwiza ubwinshi bw'abakristo, bagwiza ubwinshi bihamagarira abantu bose. Nk'uko tubona amadini yamaze kwemerera abatinganyi ngo kugira ngo bahamagare isi yose bose, uko abantu bose bakabaye, ngo bose ngo baze binjire, ngo bose ngo n'abantu b'Imana. Ariko Bibiliya irabihakana. Abo bazobona ibara, kuko barimo baragereka ikibi ku kindi, barimo barita ikibi ciza, iciza naco bakakita ikibi. Bazobona ibara nibatihana. Yesu Kristo aravuga ngo muzobona ibara, mwandyarya mw'abafarisayo n'abasadukayo, mushaka kuminina agatuku, ariko ingamiya mukayiyongobeza. Muzobona ibara mukorera Imana, mugakorera Imana kugira ngo mushimwe n'abantu, ariko ivy'Imana mwarabiminuriye. Muzobona ibara. Rero Yesu Kristo aravuze ngo uzoheba ubugingo bwiwe kubw'ubutumwa bwiza bw'ubwami niwe azokizwa. Ariko utazikorera umusaraba, naho yoba yarahamagawe, naho woba warahamagawe mwene data, utikoreye umusaraba, ntabwo uzobona Imana, ntabwo uzoja mu ijuru. Kwikorera umusaraba ni ukuhe? Emera uvuge, genda usemerere, ubwire abasambanyi yuko bazobona ibara nibatihana, ubwire imboregwa yuko bazobona ibara nibatihana, ubwire abo banyamadini bashigikira uguharika yuko bazobona ibara nibatihana, ubwire abo bashigikira ibyaha mu nsengero. Yesu Kristo arababwira ngo urusengero rw'uwo mwaruhinduye nk'isenga ry'abambuzi, mugiye kubona ibara.
nimwihane, Yesu agiye kuza, inzambi igiye kubuzwa, Yesu agiye kugaruka, abera bazamuke, abatoranijwe baze guhabwa ibyasezeranywe. Haleluya, haleluya. Mwene data, hano iri jambo ry'Imana yavuze ngo kandi umuntu byomumarira iki kunguka ibyo mu isi byose niyakwa ubugingo bwiwe kw'iciru? Ngo kandi umuntu yotanga iki? Mbega umuntu yotanga iki ngo acungure ubugingo bwiwe? Kuko umuntu wese bizotera isoni kunyemera no kwemera amajambo yanje muri iki gihe cy'ubusambanyi kandi c'ikinyabyaha, n'umwana w'umuntu bizomutera isoni kumwemera ahazozira afise ubwiza bwa se azananye n'abamarayika bera. Imana ihabwa icubahiro cyane. Haleluya. Umuntu atinya kuvugira Yesu muri iki gihe. Ndabwira abasinziriye mwese banumye bacecetse, ndabwira nti kanguka, kanguka, nimuze muvuge, nimuze mwemange, nimuze tuje mu ruhamo, tuje ku mugaragaro, tuje ku karubanda tuvuge. Yohana yagiye mu mayira abiri arasemerera, aja mu bugaragwa arasemerera, ategura inzira y'Uhoraho, agorora iz'ibihamo ziwe, hanyuma bamuca umutwe. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo mu babyawe n'abagore nta muntu n'umwe aruta Yohana umubatizi. Haleluya. Ngo ariko umutoya mu bwami bwo mu ijuru aramuruta. Imana ishimwe cyane. Uwo muntu atinya gupfa, kandi n'uwarahambaye nka Yohana, n'uwarahambaye nka Yohana umubatizi, yari umuhungu w'imfura w'umuherezi. Umuherezi yitwa Zakariya, yavuka mu Balewi, yari umuherezi. Hanyuma agirwa uwavugishwa n'Imana, acashigwa mu cyubahiro cyo kuza imbere y'Imana ayitegurira. Yohana niwe yari protokole, aza ategura inzira y'Uhoraho. Aho Imana ica, Yohana aza kubura, aravuga ati yemwe abari kure n'abari hafi, nimutegure inzira y'Uhoraho, mugororize ibihamo ziwe. Ndabwira amadini n'amatorero n'amashengero, nimwitegure, Imana igiye kuza gusuzuma ibyo mwakoze muri izo nsengero, ibyo mwakoze muhenda abantu mubatoza ibigira 10 n'amashikanwa. Muzobazwa aho mwabishize niyo byaroye, muzobibazwa ingene mwashigikiye ibyaha muri izo nsengero, mukareka kugira ngo urusengero rw'Imana mu ruhindura nk'isenga ry'abambuzi. Yesu yaravuze ngo urusengero rwa data mwaruhinduye nk'isenga ry'abambuzi. Nuko rero Yohana Paulo nawe yongera aravuga ngo wonone urusengero rw'Imana, Imana nayo izomurandura, kuko urusengero arugwera, kandi urwo rusengero ni mwebwe. Urusengero ni wewe, urusengero ni jewe, urusengero ni wewe. Reka kuruhumanya, ni witegure. Yesu Kristo ariko araguhamagara mwene data. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Nuko turakomeje tuje ku mugwi ugira kabiri, umugwi w'abatoranijwe. Umugwi w'abatoranijwe amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'abamagazi w'intama uhereye ku kuremwa kw'isi. Yesu Kristo abo yatoranije arabazi amazina. Reka dusome mu Baroma igihimba ni 18, hanyuma turasoma bere ku murongo wa 29. Haleluya. Abaroma igihimba ni 18, maze reka duce dusoma duhereye ku murongo wa 29. Dusome mu izina rya Yesu. Kuko abo yamenye kera yabatoranije kera, kuko abo yamenye kera yabatoranije kera, gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo, kugira ngo abe imfura muri bene se benshi. Abo yatoranije kera yarabahamagaye, abo yahamagaye yarabatsindanishirije, abo yatsindanishirije yabahaye ubwiza. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Iyo ni imigwi y'abatoranijwe, n'imigwi y'abahamagawe. Hariho abantu batoranijwe kuva kera, hariho abantu bahamagawe kuva kera, hariho abantu amazina yabo azwi kuva kera. Yeremiya arabwirwa ngo nakumenye utaravuka, ngo utaraja mu nda
ya mama ya nyoko wawe narinda kuzi, ngo mama atarakwibungenga narinda kuzi. Nawe mwene data waratoranijwe, hasigaye yuko ubigaragaza. Ibimenyetso bigaragaza abatoranijwe nuko baca bagendera mu rutonde rwamwe mu Imana, kubera ijambo ry'Imana avuga ngo abarongorwa namwe mu Imana bose nibo bana b'Imana. Abaroma igihimba 8 umurongo wa 14. Abarongorwa namwe mu Imana bose nibo bana b'Imana. Haleluya! Abarongorwa namwe mu Imana bose nibo bana b'Imana. Ikigaragaza yuko watoranijwe, imvugo yawe irakuranga. Mwibuke igihe Petero bariko baramubaza yihakana Yesu, baramubwiye ngo n'imvugo yawe irakuranga. Mwene data, mbega imvugo yawe irakuranga? Mbega uvuga nk'abakizwa? Mbega uvuga nk'abamana na Yesu? Uvuga nk'abaganira na Yesu? Uvuga nk'abama bari kumwe na Yesu? Mbega mu maso hawe hasa na Yesu? Mbega ubugingo bwawe busa na Yesu? Mbega imitegekere yawe n'imigendekere yawe imeze nka Yesu? Mbega ababanyi barabizi kukijijwe? Mbega mwene data waraseze isi n'ibyayo? Mbega warahunze isi? Mbega warabaye umwansi w'isi? Mbega ibyahora bikubera ubutunzi mw'isi, mbega uyu munsi byo byaraguhindukiye agacuku n'ubuhombe kubwo ikibirengeye arico kumenya Yesu Kristo umwami wawe? Ibyo byose n'ibimenyetso by'abatoranijwe. Imana ihabwa icubahiro cyane. Abatoranijwe, Imana ishimwe cyane. Abatoranijwe mwene data nshuti y'umusaraba, bagaragarira muri ibyo, baragaragarira muri ibi bikorwa. Haleluya! Irindi jambo ritubwira iby'abatoranijwe ni muri Matayo 22. Turahabona amajambo y'umugani Yesu yaciye ku by'abatoranijwe. Nawe nimba waratoranijwe urahiriwe mwene data. Wowe waratoranijwe. Hariho umurwa w'abatoranijwe, baciye bahabwa ubutumire, bahawe umutumiro, bahawe invitation kugira ngo baze bitabe ibirori by'iteka. Yesu agiye kuza mu bukwe bw'umwana w'Imana, ubukwe bw'umwakazi w'intama bugiye gutawa. Yesu agiye kuza, hanyuma abera bace baja muri ibyo birori. Reka dusome duhere ku murongo w'9. Matayo 22 umurongo w'9. Nuko nimugende mu mayira abiri, abo muri buboneyo bose mubahamagare baze babutahe. Uwo n'umuhamagaro w'abatoranijwe. Igihe nicagera, umunsi wo gutaha ubukwe niwagera, babandi batoranijwe bazoca bahamagagwa hakurikijwe amazina yanditswe mu gitabo. Umurongo w'10 uravuze ngo abo bagendanyi baragenda baja mu nzira bakoranya abo babonye bose, ababi n'abeza, mu bukwe huzura ababutorewe. Umwami yinjiye kuraba abatowe, abonamwe umuntu atambaye impuzu y'ubukwe. Aramubaza ati, mugenzi wanje, winjiye ute hano utambaye impuzu y'ubukwe? Arajoregwa. Maze umwami abwira abakozi biwe ati, nimumubohe amaboko n'amaguru, mumuterere hanze mu mwiza, niho hazoba amarira no kuryanya insya z'amenyo. Kuko abatowe ari benshi, ariko abatoranijwe bakaba bake. Imana idutabare. Imana ihabwa icubahiro. Imana irera, ariko twebwe abantu ntitwumviye, ntitwagamburutse. Aba n'abatumiwe, ariko bamaze gutumirwa baca barazangazanga. Umwe wese atangura kwisigura, uwundi arisobanura. Amaze kwisobanura, umwe aravuga ngo yagiye kugurisha, yagiye kudandaza, uwundi ngo yagiye kuri imitongo, uwundi ngo yakoze ubukwe. Bose batangura kuzangazanga n'umutima uhuye. Abatowe ntibitaba ubukwe, ariko abatoranijwe bose banka kubutaha. Hanyuma Yesu aca ahamagara ibimuga n'impumyi n'abacumbagira, arabagobera baba aribo babutaha. Mwene data, nawe ndagira nkubwire ko uri mu batoranijwe. Ntugambarare,
ndagira ngo duce tuja kuri wa mugwi ugira gatatu utubwira abayobotse. Mwene data, birakwiye yuko uyoboka, kuko nimba waratumiwe hanyuma ntiwumvire, hanyuma ukagambarara ukagamika izosi, ntushake gukurikira umwami ngo wemere kumukorera, ngo wemere kumuvugira, ngo wemere kwamamaza ubutumwa bwiza, ngo wemere kuja mu gikorwa ngo ukore, mwene data ndagira ngo ubwire yuko ntabwo wayobotse. Umugwi ugira gatatu ni umugwi w'abayobotse. Bene data, umugwi w'abayobotse birakwiye ko nawe uyoboka. Tugiye kuraba umugwi w'abayobotse. Umugwi w'abayobotse urabonekana mu Baroma igihimba n'icicumi umurongo n'uwa 14. Umugwi w'abayobotse, Abaroma igihimba n'icicumi umurongo n'uwa 14, haravuga ngo none bazokwambaza bate uwo batarizera, kandi bazokwizera bate uwo batarumva, kandi bazokumva bate atawabasiguriye ibyiwe, kandi bazosigura ibyiwe bate batatumwe. Nkuko handitswe ngo ewe kuntu ibirenge by'abazanye ubutumwa bwiza, ewe kuntu ibirenge by'abazanye ubutumwa bw'ibyiza ari byiza, ariko abumviye ubutumwa bwiza si bose. Kuko Yesaya yavuze ati mwami ninde yemeye ibyo twumvise. Haleluya, haleluya. Mwene data ndagira ngo hano ijambo ry'Imana riko rirabaza ngo none bazokwambaza bate batarizera. Ikintu cyambere ugomba kwizera, ugomba kuyoboka, ugomba kumvira, ugomba kugamuruka, ugomba gutumwa, ukemera ugatumwa, ukaja ku kivi, ugakora imirimo, ugatumwa kugira ngo ucuruze itaranto yawe. Mwene data, kugira ngo ucuruze itaranto Yesu Kristo yaguhaye, urutware ubutumwa bwiza, uburira abantu, ubaburire, kuko Yesu Kristo yaragutumye, yarakuraritse ati nawe genda urarika abandi, uje mu mayira abiri, uje mu nzira z'iroro nini niziyaguye, muri za Carrefour, muri za njia panda, utangure gusemerera, ubwira abantu, baburira ati nimwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Nuko rero ngo none bazokwambaza bate uwo batarizera, uwo batarizera, kandi bazokwizera bate uwo batarumva, kandi bazokumva bate atawabasiguriye ibyiwe, kandi bazosigura ibyiwe bate batatumwe. Mwene data, mbega waratumwe? Ni ikibazo cawe muri ubu butumwa nahawe kukubaza. Yesu arakubaza ati mbega waratumwe? Mbega waratumwe mwene data nshuti y'umusaraba? Nimba waratumwe, Yesu Kristo yaravuze ngo nta wodome gitara hanyuma ngo bace bagyubika ku gisimbo, kandi mu gisagara cyubatswe ku mpinga y'umusozi ntigishobora guhishwa. Ni kubera iki watumwe? Ni kubera iki watumye hanyuma ugaca ugenda ugaca utwara itarano y'ukayinyegeza? Ni kubera iki watumwe hanyuma ugaca wibagira inshingano wahawe? Yesu yaragutumye. Nuko rero ngo none ngo kandi bazosigura ibyiwe bate kandi batatumwe. Imana ihabwa icyubahiro cyane. Imana irakunda abantu batwara ubutumwa bwiza. Ngo ese ukuntu ari byiza ibirenge by'abazanye ubutumwa bwiza ku misozi, Yesu ukuntu ngo ari byiza bakamamaza inkuru z'ibyiza. Ndagira ngo uyu munsi ntangarize isi yose ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bugiye kuza gutora abatoranijwe, bugiye kuza guhamagara abahamagawe mbere. Abimana yahamagaye kera irabazi, abimana yatoranije kera yarabamenye kuva kera. Haleluya. Nawe uri mu bamenywe kera nimba ukora ibyo Imana igomba, ariko nimba utarabikora bikore hanyuma ushitse umuhamagaro wawe, bikore hanyuma ushitse ihamagarwa ryawe, bikore hanyuma ushitse amasezerano Imana yagusezeraniye yo kuraga ubugingo budashira. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Umurongo wa 10 uravuze ngo nuko ukwemera kuva kukumva, nukumva kuzanwa n'ijambo rya Kristo. Akiri ijambo rya Kristo mwene data, akiri ijambo ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, akiri ijambo ry'umukanguro ry'umunaguro, akiri ijambo ry'imburi riko raburira umugeni wa Kristo kugira ngo binjire muri iyi migwine, muri iyi migwine
hariho umugwi ugira kane ngira nkubwire, ni umugwi w'abanesheje. Imana ishimwe cyane. Umugwi w'abanesheje isi, umugwi w'abanesheje kamere, umugwi w'abanesheje icaha, umugwi w'abanesheje ivy'isi, umugwi w'abanesheje ubusambanyi, umugwi w'abanesheje kwipfuza, umugwi w'abanesheje ivy'amapolitike, umugwi w'abanesheje ibyo kuja mu migambwe, umugwi w'abanesheje ibyo kwisuka mu bito mu byo batagezwemwo, umugwi w'abanesheje ivy'isi bibayovya, umugwi w'abanesheje ivy'ubwicanyi. Haleluya! Uwo mugwi urimwo. Mbega urimwo muri uwo mugwi mwene data? Asanga urimwo, ndagira ngo urahiriwe. Imana ishimwe cyane. Asanga urimwo, Yesu arakuzi. Asanga urimwo, niwitegure kumva ya nzamba y'umuhamagaro, ya nzamba y'Imana, nzamba hamagara umugeni wa Kristo. Haleluya! Ndagira ngo dusome imirongo mikeya y'abanesheje. Yesu aravuga ngo uzoramuka agaragaye yuko ari mu banesheje, Yesu azohita amugororera. Ndagira ngo turabe ibintu bishika ndwi by'abanesheje Yesu azogororera. Kuko kunesha ntabwo ari uwo munsi, ariko kunesha n'uyu munsi. Iyi sahiyi uri kuriraba ukisuzuma, ukaraba yuko watsinda ishavu, ugatsinda ishari, ugatsinda urwanko, ugatsinda kamere, uri mu banesheje mwene data. Nimba waratsinze ugatsinda abadayimoni, ugatsinda ibitero, ukaba utagitinya abarozi, ukaba utagitinya abicanyi, ahubwo ukaba ubabwira ubutumwa bwiza, ukaba utagitinya abantu, ukaba ubabwira ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bwo kwihana. Haleluya! Ukakangura abasinziriye. Yesu Kristo arakubwira ngo uri mu banesheje. Nuko rero igisigaye no gutegereza inzamba y'Imana kugira ngo uzugororegwe. Hari ibitsibo rero bishika ndwi Imana yasezeraniye abanesheje, Imana izotanga ku bantu banesheje. Nuko amahirwe ya mbere, igitsibo ca mbere Imana igiye guha abanesheje birabonekana hano mu byahishuriwe Yohana gihimba n'ica kabiri umurongo w'indwi. Uri n'ugutwi niyumva ico mpwema abwira amashengero, unesha nzomuha kurya kuvyamye ku giti c'ubugingo kiri muri paradiso y'Imana. Haleluya! Unesha Yesu azohita amugaburira kurya kuvyamye ku giti c'ubugingo kiri muri paradiso y'Imana. Niwitegure kurya kuvyamye ku giti c'ubugingo. Ico giti ukigiriye ko wese ntagipfa, ntazoba gipfuye, azoba ahawe ubugingo butazoshira. Azoba yemerewe kubana na Data ibihe n'ibihe, imyaka yose, mirere na mirere. Haleluya! Nuko rero ayo n'amahirwe kuzonesha. Ica kabiri turababa hano nyene ku murongo w'11 haravuga ngo uri n'ugutwi niyumva ico mpwemu abwira amashengero, unesha ntaco urupfu rwa kabiri ruzomugira. Haleluya! Unesha ntaco urupfu rwa kabiri ruzomugira, kuko azoba ahejeje kurya ku giti c'ubugingo. Yesu azobanza kuguha ivyamye ku giti c'ubugingo, ukiriye ko ntaba gipfuye. Hanyuma rero bazoca baguha kashe igitsibo kikubwira ngo ntugipfa, urupfu rwa kabiri nta bubasha rugifise. Haleluya! Muri ya ngoma y'ubwami bwa Mesiya uzohaba neza tankomanzi, nta na kimwe uzoba ufise ubugingo budashira, uzoba ufise intsinzi ku rupfu rwa kabiri, kuko umuntu apfa, umukristo apfa rimwe akazukira ubugingo budashira. Haleluya! Nkuko Yesu Kristo yapfuye rimwe akazukira bose, akabaha ubugingo budashira, abamwizera bose bakazoraganwa nawe ubugingo budashira. Niko n'abana b'Imana nabo bazopfa rimwe, hanyuma bakaza mu muzuko wa mbere, hanyuma bakabana n'Imana, bakabana na Yesu ibihe bitazoshira. Imana ishimwe cyane. Igitsibo ca gatatu turakibona ku murongo wa 26. Imana ishimwe cyane. Haravuga ngo unesha akitondera ibikorwa byanje, agashitsa kwiherezo, nzomuha ububasha bwo kuganza amahanga. Azo yaragize inkoni y'icuma nk'uko bamenagura inzavya zibumba,
nkuko nanje nahawe na data, kandi nzomuha ikinyenyeri cyo mu gaturuturu, uri n'ugutwi niyumve icyo mpwemu abwira amashengero. Haleluya! Muri ya ngoma y'ubwami bwa Mesiya turasezeranirwa yuko unesha Yesu azomuha kuganza amahanga. Hariho ingoma y'imyaka 1000, kandi ubwo bwami bw'imyaka 1000 hazoba harimo kuganza amahanga, kuko amahanga azoba kiriho. Hazoba hariho amahanga, bamwe bazohabwa gutegeka ibisagara bingahe 5, abandi 10, ngo abandi bahabwe gutegeka amahanga. Haleluya! Abanesheje mwitegure kuzoragwa ibi bitsibo. Nuko turakomeje igitsibo kigira 4, turasoma mu gihimba ca 3 mu byahishuriwe Yohana, igitsibo kigira 4, kigira 5, ibyahishuriwe Yohana igihimba ca 3 umurongo nuwa 5. Imana ishimwe cyane. Unesha azokwambikwa atyo impuzu zera, kandi sinzosibanganya izina ryiwe mu gitabo cy'ubugingo namba, kandi nzokwatura izina ryiwe imbere ya data n'imbere y'abamarayika biwe. Uri n'ugutwi niyumva icyo mpwemu abwira amashengero. Imana ishimwe cyane. Unesha Yesu ntazosibanganya izina ryiwe, Yesu ntazosibanganya izina ryawe, ahubwo Yesu Kristo azokwamana nawe, uzokwamana nawe, kandi ngo ntibizomutera isoni kukwemangira imbere ya data n'imbere y'abamarayika bera. Haleluya! Ndakwipfurije kugira ngo uneshe, kugira ngo utsinde, kugira ngo wemangire Kristo. Jambo ry'Imana ravuga ngo utinya kwaturira Yesu muri bino bihe, Yesu nawe bizomutera isoni kukwemangira imbere ya data n'imbere y'abamarayika bera. Nigihe cawe rero ciza cyo kwemangira Kristo, nigihe ciza cyo gusemerera no kuvuga ubutumwa bwiza, nigihe ciza cyo gukorera Imana tugifise uburyo, umwanya ukiriho bene data. Haleluya! Nguri n'ugutwi niyumva icyo mpwemu abwira amashengero. Nuko rero ubwa 6 turaraba ku murongo w'12, haravuga ngo ibyahishuriwe Yohana igihimba ca 3 umurongo w'12, haravuga ngo unesha nzomugira inkingi yo mu rusengero rw'Imana yanje, kandi ntazosohoka ukundi. Nanje nzomwandika ku izina ry'Imana yanje n'iry'umurwa w'Imana yanje, niwo Yerusalemu musha wururuka uvuye mu ijuru ku Mana yanje, kandi nzomwandika ku izina ryanje risha. Uri n'ugutwi niyumve icyo mpwemu abwira amashengero. Haleluya! Unesha Yesu azomugira inkingi yo mu rusengero, kandi ntazosohoka ukundi. Imana ishimwe cyane. Hano iki gitsibo ni igitsibo c'iteka, kuko uzokwama uri kumwe na data, uri kumwe n'Imana, uri kumwe na Yesu, kandi ngo azohita uzohita uba inkingi yo mu rusengero rw'Imana, ngo kandi ntuzosohoka ukundi, kandi ngo Yesu azohita kwandika ku izina ry'Imana yiwe. Haleluya! Ngo n'iry'umurwa w'Imana yiwe, niwe Yerusalemu musha wururuka uvuye mu ijuru ku Mana. Imana ishimwe cyane. Mbere Yesu avuze ngo azokwandika ku izina ryiwe risha. Hari izina Yesu azohabwa rishasha ataburizi. Iryo zina nawe uzohita urihabwa mwene data. Nimwumve ako gateka, nimwumve iki gitsibo kigira 6 ingene ari igitsibo c'iteka. Ndakangurira umuntu wese kumvira Imana no kugamburukira Imana no kubahuka kwemangira Kristo muri iki gihe kibici kinyabyaha c'ikidambidambi c'ubumaka c'ubugarariji. Abantu benshi bataye Imana. Kanguka niwemere gukorera Yesu muri ibi bihe bidasanzwe. Yesu azokugororera mwene data. Ntabwo wakoreye Imana yikoreye amaboko, kandi nta wakoreye Imana yamara mayica ngo atetezwe. Mwene data akorera Yesu. Yesu azokugira inkingi yo mu rusengero rw'Imana, kandi ntuzokongera gusohoka ukundi. Imana ihabwa icubahiro cyane. Mu kurangiza turaraba ku murongo wa 21, haravuga ngo unesha
nzomuha kwicarana nanje ku ntebe yanje y'ubwami nk'uko nanje nanesheje nkicarana na data ku ntebe yiwe. Uri n'ugutwi niyumve ico mpwemu abwira amashengero. Haleluya! Ngiki igitsibo c'iteka nanone gikomeye kandi c'icubahiro, mwene data, nguzicarana na Yesu Kristo ku ntebe yiwe. Mana ishimwe cane. Iki nico gitsibo kirangiriza gisozera muri ibitsibo ndwi bizohabwa uwanesheje. Uwanesheje azogenda aduzwa mu ngazi ati ndagere kwicarana na Yesu ku ntebe yiwe y'ubwami, nk'uko Yesu Kristo nawe yanesheje akicarana na data ku ntebe yiwe y'ubwami. Uri n'ugutwi niyumva ico mpwemu abwira amashengero. Mwene data, ngivyo ngiyi imigwi ine yabiteguye kumva inzamba y'umwami wacu Yesu Kristo. Wowe uri muri uwo mugwi w'abanesheje isi n'ivyaha n'ivy'isi, wowe uri muri uwo mugwi wabiteguye kuzohabwa ibi bitsibo ndwi twumvise vy'amahirwe by'abazokwicarana na Yesu Kristo mu bwami bwo mwijuru. Mbega wowe uri mu bayobotse bemeye bagatoranya bagahamagagwa hanyuma bagakwiza ubutumwa bwiza, bakumvira bagakwiza ubutumwa bwiza, bakamamaza inkuru nziza y'agakiza? Uri mu bayobotse bizeye badakekeranya 100%. Uko yakwizera gace ni wizere umwuzuro w'agakiza k'Imana. Wizere mwene data, Yesu yagucunguye ku buntu. Ni wizere ubuntu Yesu yaguhaye, wakira ubuntu bw'imbabazi z'Imana. Wizere Yesu Kristo aciye ukundi, udaciye iburyo canke ibumoso, udatambamye. Tumbera Yesu wenyene. Wizere mwene data. Nuko rero twabonye kandi ko abatoranijwe aribo bazotaha bwa bukwe bw'umwakazi w'intama. Ngo Yesu yararavye asanga ngo umwami yinjiye, ngo aje kuraba kugira ngo aramutse abatoranijwe n'abatumiwe. Ngo asanga hari nk'umuntu atambaye impuzu y'ubukwe, ahita aramubaza ati, mugenzi, ninde yakuzanye hano? Wa muntu arajorerwa. Hari abantu benshi bagiye kujorerwa. Yesu agiye kuza abantu benshi bajorerwe. Bamwe bazikangurira ubumaramara n'ibitetegwa, ariko hari abazokwikangurira ubugingo budashira. Mwene data, wowe uri mu bagiye kujorerwa, aho uzosanga utambaye impuzu y'ubukwe, canye uri mu bazosangwa bambaye bashajije bakayangana. Haleluya! Wundi mugwa wa kane ni umugwa w'abahamagawe. Abahamagawe Yesu agiye guhamagara, ahamagare babandi bahamagawe mbere, bamwe bamwitavye, nk'uko hari indirimbo ivuga ngo nditavye Yesu ndaje mukiza, ngw'amaraso wavuye anyoza ntunganye, ndaziko mfise ibyaha byinshi mu mutima, byose ndabikuzaniye, nawe binkureko. Nditavye Yesu ndaje mukiza, ngw'amaraso yavuye anyoza ntunganye. Haleluya, haleluya! Umuririmbyi yarakomeje araririmba ngo nshima amaraso yawe yankuye kw'ibyaha, mpimbaza n'ubushobozi bunkiza intege nke. Nditavye Yesu ndaje mukiza, ngw'amaraso wavuye anyoza ntunganye. Mwene data, warahamagawe uritaba, none niwitegure
ugiye kugororerwa. Iyi migwi yose uko ari ine, abari muri iyi migwi yose mwese mwitegure kumva inzamba y'akabanga igiye guhamagara abatoranijwe. Ndararika umuntu atari muri iyo migwi, atari mu bahamagawe, uno munsi wongere guhamagarwa. Yesu araguhamagaye, ngwino nawe witabe, kuko Yesu ariko arahamagara abatoranijwe, ariko arahamagara. Yesu arimo arahamagara, ariko arasemerera ati nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe ndabaruhura. Muri Matayo igihimba cya 11 umurongo wa 28 Yesu ariko arabahamagara ati nimuze murye munywe mudatanze ibiguzi canke amahera. Muri Yesaya 55 nimuze kuri Yesu murye munywe. Yesu niwe mutsima w'ubugingo. Yesu Kristo arimo arahamagara. Yesu Kristo agiye kuza maze ararike abo bose bagaragara muri iyi migwine. Iyi migwine rero yose uko twamaze kuyumva, buri muntu wese ni wiyumvira aho uri naho uhagaze. Uri mu bahamagawe, korera Yesu. Uri mu batoranijwe, tangura ukorera umwami. Uri mu bayobotse, tangura gukurikira Yesu no kumwamamariza no kumuvuga no kugaragaza no kwama imbuto zibereye ukwihana. Uri mu banesheje, tangura kwitegura. Umwami Yesu Kristo agiye kuza arangurura inzamba maze aguhe bya bitsibo nkuko twabyumvise byose. Turagiye gusengera rero uyu muntu yiteguye kwakira uyu muhamagaro. Mwene data utari bwahamagarwe, mwene data utari bwatoranywe, mwene data utari bwayoboke ngo wizere, naka kanya iri ni jambo ryiza rikuburiye riguhamagaye kugira ngo nawe utsinde. Ndagusengera kugira ngo utsinde kamere y'umubiri, kamere y'isi, kamere y'ibyaha, kamere ivuye ku badayimoni, kugira ngo imyuka mibi kuvemo, iteka rigende maze wongere kwambara kugororoka kuzanwa na Yesu Kristo, kuzanwa n'amaraso ya Yesu Kristo. Dusenga Imana. Mwami wacu data wera wo mu ijuru, ndagushimiye mu izina rya Yesu. Muri kano kanya turagushimiye kubw'ubutumwa bwiza bukanguriye abera bose n'abatarakizwa, abatarahamagagwa, abataratoranywa. Bamwe byananiye ko bizera, kugira ngo bongere kwizera muri aka kanya. Ndabasengeye uyu mwene data akurikiranye ubutumwa bwiza, Mwami ndamusabiye kugira ngo Mwami wongere kumurinda, wongere kumweza, wongere kumuharira icaha. Ndamusabiye Mwami ngo ibyaha byose Mwami data atari bwihana byihane, data ari bwakizwa bikizwe. Mwami wongere kwandikwa amazina yiwe mu gitabo cy'ubugingo cyawe mwagazi w'intama yatanzwe ku kimazi uhereye kuremwa kw'isi. Mwami w'icubahiro, kugira ngo nawe wongere kunesha Mwami Mana, maze nawe azahabwe kuri ibitsibo ndwi by'abizera, by'abanesheje, by'abayobotse, by'abahamagawe, by'abatoranijwe. Haleluya. Urakoze kubikoze ku bantu babahotse, ku bantu bagira umbabazi. Ndagushimiye. Haleluya. Ubishimirwa nandi ndabyambaje shima mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Yesu Kristo abahezagire cyane. Mwari kumwe na mwene Sombo n'Impaberi. Nimero z'itelefone utanguza igiharuro kimwe 819 ubusa 7 mugira amahoro y'Imana. Mwami Yesu abahezagire cyane. Amen.